Okay, welcome everybody, מען האלט סימן נ ג, סעיף סעיף י ט, אינמיטן סעיף ט. דער וואס האט געברענגט לחיים דא, לחיים לחיים, שוין, אלע אידן זאלן האבן אלעס וואס מען דארף האבן, הערסט? אלע ישועות. Some people make fun of his אראק. איין זאך איז זיכער, אז מענטשן זוכן ישועות, און שוין, that's it, די אייבערשטער זאל העלפן בזכות אלע צדיקים זוכה זיין צו אלע ישועות. Okay, זאגט די הייליגע זאלבע משנה ברורה סעיף קטן נ ה, so וואס איז געשטאנען דא? So מ'האלט דא אזוי, אז ערשט האט מען גערעדט פון א גר, נאכדעם האט מען גערעדט א יחיד קען זאגן אז ער וויל נישט דעם חזן, און נאכדעם געשטאנען אזוי, עס איז דא א איינער וואס זאגט איך וויל נישט דעם חזן, ער זאגט, וואס הייסט ער זאגט, פארוואס פארוואס וויל ער נישט? אויף דעם שטייט דא דער רמא דווקא שיהיה לאותו יחיד טעם הגון על פי טוב העיר, עס דארף זיין אז דאס guy וואס זאגט אז he doesn't like him איז על פי טוב העיר, וואס מיינט דאס? That means ער האט עפעס backing פאר זיין פראבלעם, טוב העיר זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן נ ה, רוצה לומר שהציע לפניהם איזה ענין שבשביל זה אינו מתרצה בו, ער האט זיי געזאגט א טעם פארוואס די מענטש איז נישט גוט, כגון שמידותיו אינם ישרים, ער טענה'ט אז יענעמ'ס מידות טויג נישט, ער זאגט אז ער האט פארגרעבטע מידות, איך ווייס ער איז א געפערליכע בעל גאווה, א מכעסן, איך ווייס נישט וואס, כהאי גוונא, ולא טענת פסול, נישט אז ער האט עפעס א אנדערע type of פסול, אבער זיין מידות, דבזה לכולי עלמא אין יחיד יכול למחות, כל זמן שלא בירר כי יש לחוש לפגמו, פאר זיין פגם. So טענה'ט ער אז וואס? אז ער האט, ער ברענגט זיי א שטיקל טעם. שנאו, וואס איז דא שנאו? So לאמיר זעהן ווייטער די די רמא, יא? ואם הוא, זאגט די רמא, ואם הוא שנאו, אויב ער האט אים פיינט, יכול למחות בו קודם שהסכים עליו. פאר מען נעמט אים, פאר מען נעמט דעם חזן, זאגסטו אז דו האסט פיינט יענע מענטש, און ער זאל נישט קענען זיין די בעל תפילה. איז קען ער מוחה זיין פאר מען נעמט אים, מי שהוא שנאו לשליח ציבור לא יעלה לספר תורה כשקורא התוכחה. אסאך מאל די בעל די בעל די שליח ציבור איז אויך געווען די דער וואס האט געליינט. אזוי ביי אונז אין בית מדרש, אונז האבן א איינער וואס טוט אלעס, יא. call boy. ער דאווענט, ער איז די בעל קורא, ער גרייט צו שאלעשידעס. וואו איז אויכעט הרב צבי, נו, we are very privileged, fortunate. יא, so, so בעצם מ'גייט אביסל זעהן, דאכט זיך יעצט פון דעם, אז אמאל געווען די די בעל תפילה, בעל קורא אויכעט, אבער שליח ציבור, וואס א ארויפגעקוקטע מענטש, ער האט געהאט א influence אויף די מענטשען, נישט נאר געווען סתם עפעס איינער וואס האט א ער געמאכט ער געמאכט אביסל exercise אין זיין voice און געקומען דאווענען פאר דומץ, ס'איז געווען, אדער ער געהאט א שיינע voice, געווענליך איז געווען איינער וואס מ'האט, אזוי ווי מ'האט געזען דא, אז געווען א right, ס'איז געווען א מכובד'יגע איד, אסאך מאל איז ער געווען די שוחט, למשל איך האב געזען אפילו אפילו ר' בנציון מילער, יא די חזן, כ'מיין איז געווען דאכט זיך א מוהל, געווען א מוהל, right? געווען א מוהל, אסאך מאל זענען געווען out of, especially when they were out of town, they did a lot of things over there, some of them האבן געטון אסאך זאכן, איך מיין ער פלעגט די העלפגאט, ער פלעגט זיין אין I don't know where, somewhere, ער פלעגט דארט זיין די, ער פלעגט לערנען מיט בחורים די פשעטלעך פאר בר מצוה, ער געווען עס כמה אזעלכע זאכן, זענען געווען ארויפגעקוקטע מענטשן, ווייל that's, זענען געווען די די תורה guy. So, מ'וועט שוין זען. Okay, so דא שטייט אז וואס? אויב דו זאגסט דו האסט אים פיינט איז א פראבלעם, און אויב דו האסט אים פיינט ווען ער ליינט נאך די תורה איז דא א נייע פראבלעם, אז ווען דער ליינט די תוכחה זאלסטו נישט עולה זיין. פארוואס? איך האב מורא דיך אינזין האבן דארט מיט אלעס און עס וועט נישט טויגן. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ו, שנאו, אויב האט אים פיינט, איז געשטאנען דא אז ער קען מוחה זיין, רוצה לומר שידוע שבאמת מכבר שהם שונאים זה לזה. Everybody knows, די בעל תפילה, די שליח ציבור וואס דו ווילסט זאל זיין שליח ציבור, fight זיך מיט דעם מענטש. מילא קען, ס'הייסט ידיעה'דיג, ולכך יכול למחול לו זיינו נעשה שליחו לתפילה בעל כרחו, אבל אם אומר שהוא שונאו לאו כל כמינה, we don't גלייב אים, ס'הייסט איך וויל שטעלן א בעל תפילה, קומט איינער צו גיין איך האב אים פיינט, I don't believe you, א נייע מין תורה, וואס הייסט איך האב פיינט, יא וואס פאר א מין תירוץ איז דאס, אבער אויב יעדער ווייסט אז עס איז געווען א שטיקל fight, א שטיקל עפעס מיט די צוויי חברה, דעמאלטס איז א פראבלעם. קודם. ס'איז אזוי, בעצם נעכטן האבן גערעדט בעיקר וועגן די שאלה פון ציון. אבער פשטות שונא, ס'איז א גוטע שאלה. כ'מיין אז שונא מיינט די שונא איז א שווערע שווערע שאלה. פריער רעדט מען אז איך ווייס איך האב אים פיינט פאר reason. האט שלעכטע מידות, איך האב א טענה. דא איז בעצם לכאורה א נייע זאך. ס'דא sometimes א איינער ס'האט פיינט, sometimes there's no reason, און sometimes די reason איז ליידער. ס'הייסט ס'איז נישט קיין עכטע reason. ס'הייסט ס'איז אזוי געווארן. יא, איך ווייס. איך פרעג דיר, אויב איך בין jealous פון איינעם, און ס'איז דורך דעם געשענט א פיינטקייט, איך גלייב אז פארצייטן איז געווען די ראש הקהל מיט די דער וואס האט געוואלט זיין ראש הקהל און he lost די election האבן זיך פיינט געהאט קען זיין יא? איז דער עפעס אין דעם? no! ס'איז א ביידע דארפן גוטע פעטש און ביידע דארפן זיך נעמען לערנען אפשר מוסר ספר. כ'ווייס נישט די אמת, I'm just thinking what I think, יא? נאר ס'איז ידיעה'דיג that because they ran against each other פאר די elections ווייסט יעדער איינער אז מ'האט זיך פיינט. אבער סתם איינער זאל זיך ארויף קומען בשעת איך וויל אוועק שטעלן די בעל תפילה זאל זיך איינער דאס קומען זאגן איך וויל נישט ווייל איך האב אים פיינט, what type of טענה איז דאס? I don't believe you, כאילו אזא געדאנק. okay? אזוי מיין איך. okay ווייטער. אלו אבל אם נעשה שונא לשליח ציבור לאחר שהסכים עליו, וואס וועט זיין, דא געשטאנען קודם, קודם שהסכים עליו, פאר ער איז געווארן די בעל תפילה, האסט אים פיינט געהאט, אבער וואס האסט פיינט געהאט שפעטער, לאחר שהסכים עליו, סי אין היחיד היחיד יכול למחות, ער איז א שליח ציבור, מחויב לומר בפירוש שיסיר הקנאה מליבו, די בעל תפילה דארף זאגן, איך נעם ארויס מיין קנאה פון מיין הארץ, און איך גיי יעדעם מוציא זיין מיט מיין תפילה. די guy was hired, יא, was his job צו טוהן, און אויב ער קען נישט דארף ער לכאורה טרעפן א צווייטן, was a real job, נישט קיין jokes. יא, גם אם מכוון שלא להוציא השונא, אויב ער האט אינזין נישט מוציא זיין איינעם בית מדרש, גם האוהבים לא יוציא. אביסל א שטרענגע לשון דא. That means, איינער וואס מען ווייסט האט פיינט איינעם און ער זאגט קלאר איך גיי איהם נישט מוציא זיין, איז לכאורה טאר ער נישט, איז ער נישט מוציא קיינעם נישט, ממילא די פראבלעם איז גאנץ בית מדרש דא, נישט נאר איינער האט א פראבלעם, ער האט א פראבלעם גאנץ בית מדרש, פארוואס? איז דא שבט הלוי מסביר, I think they bring it here on the side, אז ער מסביר דאס ווארט איז אז ער איז hired ביי די עולם, now if ער קען נישט מוציא זיין די גאנצע עולם, he's hired ביי די עולם פאר די עולם, אויב ער קען נישט מוציא זיין די גאנצע עולם, then he's not then he's not hired, עפעס אזא מין ווארט, אדער די שבט הלוי זאגט אז ס'איז דא א סברה אז ס'איז א פסול, א פסול און א, אזוי האט מען געזען ס'איז דא געוויסע א פסול, א מענטש איז דאס, א מענטש איז יענץ, אלע מיני זאכן וואס קענען א פסול אין בעל תפילה, we're talking about א שטיק צייט שוין, אזא איינער ווי דו דארף עס וויסן. בעצם you don't have to know, די עולם וואס that hires you have to know, but they they don't have any problem, because you have no, קיין פון די חסרון האסטו נישט. but די די עולם, די אויב האסט אויב איין ער טענה'ט זיך אזוי ווי אזא דין פון א פסול, דו האסט א פסול אויב דו ביסט נישט יוצא די גאנצע עולם מילא קענסטו נישט זיין א בעל תפילה. בקיצור whatever די סברה איז, קען ער די גאנצע עולם האט א פראבלעם מיט דעם. על כן צריכים חכמים ליזהר בזה זאגט די פרי מגדים, מ'דארף שטארק נזהר זיין, דו האסט איינעם נישט ליב אין בית מדרש, work on yourself זיך אויסצוקומען, און ס'איז זייער שווער, לכאורה דו קענסט דו קענסט מסתמא מעיד זיין אויף דעם, every בעל תפילה, איינער וויל שנעל און די אנדערע זאגט שטייט, דו קענסט די זעלבע תפילה, איינער שרייט אזוי און די אנדערע שרייט פארקערט. איך האב געהערט פון א פון א יתום, מיין שוואגער, ער איז געווען א בחור א יתום, ער האט געדאווענט, זאגט ער איינע פון די שווערסטע זאך צו דאווענען אלס בחור איז די comments פון מענטשן, יעדער שרייט עפעס אנדערש, בחור'ל! צו שנעל! בחור'ל! צו שטאט! יא, די זעלבע תפילה! כאילו א בחור'ל מעג מען שרייען וואס מען וויל, כאילו איז א מענטש אן קיין בלוט אין זיך, הא? That's it, everybody מיט זיין זאך, and sometimes די same guy, די day וואס ער יאגט זיך דארף מען דאווענען שנעל, און די נעקסטע טאג זאגט ער פארקערט. ממש ס'איז געווען, ער זאגט זייער זייער, ער דערציילט איין מעשה, איינס וואס איז געווען זייער שווער, איז אמאל געווען א ריזיגע בית מדרש, נישט זאגן וועלכע בית מדרש, זייער א גרויס בית מדרש, און די guy איז די רב איז צוגעקומען צו אים אז מען דאווענט נישט דא, איך ווייס עשרת ימי תשובה אפשר איז געווען, ביי אונז דאווענט מען נישט, א אבל דאווענט נישט די די מנהג. זאגט ער אבער איך וויל זייער שטארק דאווענען, ס'איז פון די לעצטע טעג פון מיין טאטע, איך וויל זייער שטארק דאווענען. שוין. די גבאי אוועק געגאנגען, גבאי קומט צוריק, ער זאגט אה חוצפה! דא אין בית מדרש דאווענט מען נישט! די guy turns around און ער זאגט אזוי, דאווענען יא דאווענען נישט, אביסל א מנהג אהין אביסל א מנהג אהער, אין גיהנום וועט קיינער נישט גיין פאר דאווענען פאר דעם עמוד, פארן פארשעמען מיך ברבים, א יתום. זאלסטו וויסן בין איך נישט מוחל, דו גייסט זיכער אין גיהנום פאר דעם. דו גייט אפגעיאפעט פון דארט הערסטו? אבער ס'איז בעצם, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א פחד פון טראכטן, יא? ס'איז א גוטע ווארט האט ער געזאגט, אבער ס'איז א פחד פאר אים, יא? ער זאגט ס'איז געווען גרויסע, ס'איז זייער pressure. Okay. בקיצור. אך בעניני עצמו יראה להעביר על מדותיו יהיה אהוב לקהל כדקמאי. בקיצור, דער כמשה זאגט בשם דעת הראיה, מען זאל נישט, אה, I'm sorry, איך האב געגאנגען צו אויסגעלאזט א שורה. זאגט דער כמשה בשם דעת הראיה, אין השליח ציבור צריך להחניף לציבור מילי דשמיא. אזוי ווי מען זאגט, he was א חשוב'ע איד, יא, איז let's say די עולם וויל פון אים עפעס something that's not right, יא, זאל ער זיך נישט לאזן פון זיי, וצריך להוכיחם. אך בעניני עצמו יראה להעביר על מדותיו, ויהיה אהוב לקהל כדגמאי. אז מען רעדט דא פון דיין private attention קהל איך ווייס נישט וואס, דעמאלטס געב אכטונג, אבער מען רעדט פון די ציבור'דיגע זאך, דעמאלטס זאלסטו don't צוברעך נישט דיין דיין שטארקייט פון דיין ערליכקייט ווי ס'דארף זיין. Okay, לאמיר גיין ווייטער. שונא לשליח ציבור, אויב איינער האט פיינט די שליח ציבור, it's getting late so let's do it אביסל fast. שונא לשליח ציבור לא יעלה לתורה, right? רוצה לומר, כיוון שהוא שונא לש"ץ, די, יא, if you want one here, maybe to help us out here, the blue one. יא, כיוון שהוא שונא לש"ץ, מסתמא הש"ץ גם כן אינו אוהבו. אויב ער האט פיינט די שץ, האט די לכאורה די בעל תפילה אויך אים האט האט סימן נ ג page one six six סעיף קטן נ ח אז אויב ער האט פיינט די בעל תפילה איז לכאורה די בעל תפילה האט אים פיינט כי כמים פנים אל פנים איז very וויכטיג to know דאס very very וויכטיגע כלל any time דו האסט פיינט א מענטש האט דיך מסתמא לכאורה דיך אויך פיינט so there's two sides maybe for the story בקיצור מ'דארף זיך קומען אויסקומען וויל איך האבן א שעת הכורך ב איז וואס איז די פראבלעם אויב די בעל תפילה גייט גייט אויפרופן איינער וואס דו האסט פיינט, ויל יכוון הקשץ הקורא בתוכחה נגד פניו, וחשש סכנה היא לו, על כן פסק מפני זה, אפילו קוראי לא יעלה, אפילו אויב מ'האט אים אויסגערופן ער זאל גיין זיין די בעל תפילה, זאל ער נישט זיין די בעל תפילה. וכנסת הגדולה כתב דיותר טוב שיעלה, ס'איז בעסער זאל יא זיין ארויפגיין, משיכנס לעונש בשביל שהוא מבזה כבוד התורה וכן הסכים הגר"א. ס'הייסט אויב מ'רופט איינעם אויס און ער וויל נישט ארויף גיין ווייל כ'ווייס ער זאגט האט אים פיינט, די שאלה וואס ער זאל טון, האט מען דא א מחלוקת, איינער זאגט גיי נישט ארויף, די אנדערע זאגט ניין, דאס אז דו גייסט נישט ארויף הייסט פארשעמט די תורה, that's the problem דא, אז מען גייט נישט ארויף ווען מען רופט איינעם ארויף, ממילא זאל ער יא גיין ווייל דאס איז ערגער. וכן כתוב בספר שער אפרים בזה לשונו, צריך שיאהב לו הציבור, והוא אוהבם, מען דארף ליב האבן די ציבור, זיי דארפן אים ליב האבן, ואם יראה שהקורא יש לו שנאה על אחד מהציבור, מטיל על הסגן, סגן איז like די גבאי, שלא יצווה לקרוא לפרשת התוכחה מפני הסכנה שסכנה היא. ואם יודע שהקורא שונאו, אויב ער ווייסט אז דער בעל קורא האט אים פיינט, ומתירא שמא יקראוהו, אויב דאס מורא אז ער האט אים פיינט און ער גייט אים אויפרופן, יא, און ער האט מורא אז ער גייט אויפרופן זיין פיינט, כאילו דווקא, זאגסט טאקע אזא מין זאך. יא, איך גלייב אז געוויסע מענטשן קענען טראכטן פאר אזעלכע type of people, איז יצא בין גברא לגברא. maybe it's not nice to think אזוי, but שוין. יצא בין גברא לגברא, אז וואס? זאל ער ארויסגיין, אז ווען ער איז ארויסגעגאנגען קען ער אים נישט ארויפרופן לתורה, יא? מבית כנסת עד שיקראוהו אחר ויכנס אחר כך. ואם לא יצא, וקראוהו, אויב האט אים, איז ער נישט ארויס, מען האט אים יא גערופן, יעלה זאל ארויפגיין, כיוון שהוא מתכוון משום כבוד התורה, שומר מצוות לא ידע דבר רע, ואסור להקורא לחשוב בשעת קריאתו, איני קלאר נוכח שום אדם, בשעת דער ליינט, קענסט נישט ליינען און טראכטן פון קיין שום מענטש. עיין שם, כתוב בפתחי שערים, דף למגן אברהם, יעלה, בדיעבד אם קראוהו, אבער אויב מען האט גערופן גייט ער ארויף. ס'איז די story, איך ווייס נישט, איך האב עס נאר נאכגעהערט, איך ווייס נישט ס'איז אמת, כ'האב געהערט אז אברהם גענאכאווסקי די יאר פאר ער איז אוועק איז געווען some type of problem ווער ער זאל עולה זיין ווער זאל עולה זיין תוכחה און ער האט געזאגט ער איז מסכים ער האט געהאלטן איך ווייס פאר some reason און די מנהג דארט איז געווען מיין איך אז נישט I don't know exactly די פרטים עפעס אזא מין שאלה ער האט עולה געווען שפעטער און ער איז קראנק געווארן שפעטער האט מען געהאט געזאגט פאר רבי חיים קניבסקי מעשה שהיה האט ער געזאגט, די מנהגים וואס איז דא איז די reason פאר it, מ'זאל נישט זיין קיין אויבער חכם, דער מ'זאל בכלל any whatever די מנהגים איז ביי מענטשן, אז מ'זאל טוט ביי תוכחה, יעדער האט זיך זייערע זאכן. קיצור, איז דאס טוט מען, יא? הע? ניין, יעדער וואס האט זיך זיין מנהג, whatever די מנהג איז. Okay, כ'. יא? וואס איז יא נוגע, עס קען זיין אז אביסל היינטיגע צייטן, יא, עס קען זיין אויב איינער זאגט let's say ער גייט נישט מוציא זיין די עולם, איך פרעג דיר א שאלה, יא? Right. So וואס איז אויב איינער איז בעל הבית פון די בית מדרש? האט עס א אנדערע דין? ס'קען זיין אז ס'ווענדט זיך וואס די סברה איז. Like we said before, that's what I was thinking, let's see what רב צבי טענות. אויב we said two סברות פארוואס איינער איז נישט מוציא די גאנצע עולם, or because you hired by די עולם you have to be מוציא די עולם. He is not hired. He is one boss. Let's say דאס איז א רבי. Let's say סאטמארע רבי. Okay, but he is בעל הבית פון די פלאץ. די פלאץ איז his. You don't think so? אהער. But אויב די טעם איז אז ס'דא א חסרון אין א בעל תפילה, could be ס'דא א חסרון אין א בעל תפילה, אפילו דו hired און דו מעגסט טון וואס דו ווילסט, אפשר מעגסטו, אבער ס'דא א חסרון אין דיך ווייל דו ביסט מוציא די גאנצע עולם. כאפ? I don't know. So דאס, why I was thinking about it, ווייל ס'דא פלעצער, למשל, כ'מיין אין סאטמאר, okay, רופט מען אויס, למשל, מ'גייט שפעטער זען, ס'איז נישט דווקא נאר בעל תפילות, הוא הדין, למשל א בעל קורא, אדער right, אדער let's say any מצוה וואס מ'דארף טון פאר די קהל, אדער תקיעת שופר. So ס'דא פלעצער ווי מ'רופט אויס אז די פרויען וואס גייען נישט מיט באדעקטע שייטלעך ביי ביי די ביי די אין בית מדרש, מ'זינט נישט מוציא צו זיין. נו is that a problem for everybody now? יעדער האט א פראבלעם מיט זייער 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 what's it called or not? פארשטייסט די. דאס איז דאורייתא דאס איז דרבנן. So. אהער. בקיצור, so I'm just thinking it's something to think about, עס קען זיין היינט איז אנדערש ווייל מ'איז נישט מוציא, און עס קען זיין ס'איז ערגער ווי דאווענען היינט, פארוואס? Because דאווענען, זאגט די ערוך השולחן, די ערוך השולחן האלט אז דאווענען היינט איז נישט, הייסט נישט ביסט מוציא די עולם, יעדער דאווענט פאר זיך, ס'איז דא בעל תפילה, זייער שוואך מוציא געווען די עולם, right? ער דארף זאגן קדיש די אלע זאכן, but ס'איז שוואך מוציא געווען, so it's much easier האלט ער, ער האלט די די שונא איז נישט קיין פראבלעם היינט, אזוי האלט די ערוך השולחן, אפשר מענטשן דינגען זיך אבער די ערוך השולחן האלט א א תקיעת שופר לכאורה דארף ער מוציא זיין די עולם, לכאורה. Okay. Says the holy מחבר סעיף כ', let's go fast. אם אחד רוצה רוצה לומר תפילה בשביל אביו, איינער האט יארצייט, ואחד רוצה לומר בשביל אחר, איינער וויל זאגן יארצייט, און איינער וויל זאגן בשביל אחר. איז מי ש מי שירצה הקהל יאמר התפילה הוא יאמר. דער וואס די קהל וויל, ס'איז דא א שטיקל fight, איז ווערט די קהל א decider, לאמיר זען וואס די וואס די מחלוקת וואס די שאלה דא איז. זאגט די נ ט, בשביל אביו, פירוש שמת אביו ורוצה להתפלל כדרך אבלים, כי תפילה היא יותר ממצות אמירת קדיש. דאווענען איז וויכטיג ווי תפילת קדיש, and was very גרויסע חידוש פאר מיר, איך האב געמיינט די עיקר איז קדיש, שטייט דא תפילה איז very very וויכטיג, אז דו קענסט דאווענען פאר די עמוד פאר די פאר איינעם וואס איז די יארצייט, שירצה הקהל, גייט מען פאר ווער די קהל וויל, הטעם דדווקא קדיש יכול לומר בשביל אביו, ואין רשות ביד הקהל לדחותו, אבל לא יכול להיות שליח הקהל להתפלל על כרחו. אויב די בעל עולם וויל אים נישט for some reason, יא, ער האט א פראבלעם, ממילא קען ער נישט צווינגען די עולם צו זיין בעל תפילה, קדיש יא, בעל תפילה קען ער נישט צווינגען אפילו ער האט יארצייט, ולענין זה גם כן כמו שליח ציבור שאינו יחיד מוחה כדי שלא ירבה מחלוקת. אלא הולכין אחר רוב, מען גייט נאך רוב מענטשן, או הנבררין לזה, כמו שכתב הלל בשם אחרונים. אז וואס? אז ס'איז דא פלעצער ווי ס'איז געווען מענטשן, they they were the people that decided, למשל שבט טובי העיר, אדער everybody מיט די מהלכים, ס'איז געווען אפאר טאג מהלכים מ'האט געהאט געזען, דא פלעצער ווי מ'האט גענומען דריי מענטשן פון יעדע שטאט, און מ'האט צוזאמגענומען אפאר שטעט צוזאמען, whatever די מהלך was, די זענען די מענטשן וואס decide ן, אזוי טוט מען עס. יש מקום שיש להם תקנה בבית כנסת, שאין מניחים לאבל להתפלל כל שבוע לפני התיבה, כי אם לשליח ציבור הקבוע להם. דא פלעצער ווי זייער מנהג איז, די בעל תפילה וואס was hired, ער איז דער וואס דאווענט און מען לאזט נישט קיין יארצייט גיי, איז אין לדחות תקנה, דאס די תקנה איז די תקנה, און די reason פארוואס איז דא אזא תקנה איז א מעשה מפני ש מפני עם הארצים שאינם יודעים ומבינים הברכות והתפילות ואומרים טעות וגזלית ולכך תקנו אפילו על יודעים שלא יתפללו משום דלא לית לצניע. ס'הייסט ווייל ס'דא ווייל אויב אויב מ'גייט לאזן everybody איז יעדן טאג גייט א צווייטער קומען דאווענען און סא און איינער פון די חברה גייען אפשר זיין איינער וואס קען נישט און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געהאקט ווערטער און נישט געקענט קיין ווערטער נישט געקענט קיין וואס טוט זיך מיט זיך און ס'איז געווען א בושה פאר די דאווענען האט מען שוין נישט געלאזט קיינמאל געדארפט איינער וואס ווערט באצאלט און ער האט עס געטון און בעזרת השם מארגן וועט מען זען אז אדער אפשר היינט דאס וועט מען זען אז מ'דארף ווערן באצאלט. Okay let's go ווייטער. Next. ובכן, במקום דליכא תקנה מנהג קבוע, דמצוה לקהל להניח לאבל להתפלל. אויב ס'איז נישטא קיין תקנה לאז יא די אבל, שינחת רוח למת ומצילו מדינה של גיהנום, ס'ראטעוועט די מענטש פון גיהנום פון די מת, ומיהו ודאי כשאין יכול לחטות אותיות וכדומה, אין לו התפלל לפני העמוד, אויב ער קען נישט דאווענען, זאגן די ווערטער נארמאל, פארשטייט זיך זאל ער נישט דאווענען. כתב המגן אברהם אם יש אבל ומוהל, אויב ס'איז דא א אבל און די מוהל און די מוהל פלעגט דאווענען, איז נדחה האבל מן התפילה מחמת המוהל, די מוהל האט א ערשטע חשיבות. יום שמת בו אביו ואמו, א טאג וואס זיין טאטע און די מאמע איז אוועק, אדער זיין טאטע און זיין מאמע, שקורין יארצייט, דוחה למוהל ולאבל, די יארצייט איז יא דוחה, ס'הייסט נאכאמאל, די אבל מיינט אין די י ב חדשים, אבער ביי יארצייט איז יא מער חשוב'ער ווי די מוהל. יא, י ב חדשים נישט, יארצייט יא, וכל זה כשאין הקהל מקפידין על זה, אבל יש רשות ביד הקהל לבחור עליהם מי שירצה, די קהל קען decide ן איך וויל דער און איך וויל נישט יענעם, דאס הייסט אויב ס'איז נישט דא זיי זענען נישט מקפיד, איז דא די דרגות ער קומט ערשט ער קומט ערשט, אבער אויב זיי ווילן דער און דער, for some reason, ער איז א גרויסע מענטש, ער איז א ערליכע מענטש, ער האט א גוטע קול, whatever די ווארט איז, איז דער וואס זיי ווילן ער קומט ערשט. הוא יאמר. דער וואס די קהל וויל אים, איז געשטאנען דער מחבר, ער איז דער וואס זאגט עס, תפילת מעריב, שאינו כנגד תמידים רק כנגד עבדים מופרדים, אפשר דאין צריך דעת בעל ואין הקהל יכול לעכב לאבל להתפלל מעריב, דמית שיתפלל מי שמת לו אביו ואמו, אפשר ביי מעריב קען זיין אז ער קען נישט מוחה זיין אויף אים, he just גייט צו און finish, כל מקום ודאי אין להתקוטט בשביל מצוה עם הציבור. שלאג דיך נישט, יא, ס'דא מענטשן, ער שלאגט זיך, וואס שלאגסטו דיך, וואס שלאגסטו דיך? ער וויל די מצוה, שלאג דיך נישט אויף די מצוה, okay? נישט דאס וויל מען, בעסער מען שלאגט זיך נישט, כלומר סעיף קטן סמך ה וואס ער גייט מאריך זיין אויף דאס, אז בעסער מען זאל זיך נישט שלאגן. כ א, אין למנות שליח ציבור על פי שר עובד גלילים אף על פי שרוב הציבור חפצים בו. That means, מען דארף האבן די גאנצע קהל זאל מסכים זיין פאר בעל תפילה. אזוי געווען אמאליגע צייטן, זיכער. Right? ס'איז געשטאנען שוין אז אז היינטיגע צייטן אפשר איז דא פלעצער ווי ס'איז דא די עיקר מענטשן וואס זיי זענען די בוחר, די people in charge, but די מנהג איז געווען געווענליך אז everybody was בוחר אין די בעל תפילה. So וואס וועט זיין? רוב מענטשן ווילן, 75% פון די קהל וויל איינער, אדער let's say אפילו מער, 60%, יא, 60, whatever ס'איז, סאך מענטשן ווילן די בעל תפילה, באט דעי קענט דיסייד, קומט די שר, קומט אריין די פרעזידענט, און decide ט מען זאל אים choose him, choose the one וואס די רוב וויל, that means כאילו זאגט מען דא ניין, קענסט נישט hire ן אזא בעל תפילה, ווייל דעמאלס קומט אויס אז די גוי איז דער וואס מישט זיך אריין אין אונזער זאכן, און דאס וויל איך נישט. והשר, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן סמך בית, והשר ביקש מהמיעוט המנין שיסכים עליו כי חלילה לקבל עבודת בוראנו, על ידי עובד כוכבים ומזלות, אז מ'זאל נעמען די חברה וואס איז א עובד כוכבים ומזלות איז very very late, I think we should stop over here. א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much, next week, next מארגן וועט שוין רעדן פון א interesting זאך אז מ'זאל פרובירן צו באצאלן די בעל תפילה, בעל תפילה זאל נישט זיין איינער וואס דאווענט פאר free, very interesting. Okay, thank you so much.